Monto asamaisai urero bwachandira abantu abange ensingima urero bunigo bochengerwa litko lya rero ase ensingima abo ase kanise ya Catholic etatigo maega asukwarigania obubwenia ase ababwatani baye ase ekanisa ya Kisii Parish. Ekero ensengima igochengere wiki yoko baroro ku burwaire bwa glaucoma gose preza ya maiso ekanisa yege Katoliki ya Kisii Parish tetigiri maiga ekero yachengera litukelio asoko balingo lya maiso na kubanyorera oburwari ababwatani baye omoje koyo ni gokorerwa sekelisi ekanene gya Kisii Parish aiga asomo cyobosongo mo basako ijana nkikyara bangine batarengo ekiombe kyabagaka gekoro ku CMA igo CMA nero le twabwate seminar toko gendia amangana yabagaka ande abagaka barwari muna abagaka abantu abange nigo batali kumanya ekero batwara umuchando yubwa maiso asenge nchobuna oburwaire obwo bwa glaucoma tibori gutwara akemanyerero kende gyonsi ucyase omuntu abanyorire unakoherera umunyagitari omonebwe enyagitari ya Kisii Eye Hospital Dr. Dan Kiage. Glaucoma ikera obugite sana particularly asabantu bale miaka 40 wikigoro na liye pressure yikwaso goja kubero kwa glaucoma ngwa sumbwa abantu lakini aka murwere nara amange akukolia murwere una chinkenge njiri wansi korana ne litatuli bakali sori nyeri alima na borongo kusumbwa bura abantu lakini okonye kwayo kolera isi sana glaucoma tibwa timanyeri kende igo mine tinga ekero kwa ikere miaka ya 40 kujia 50 wana yigita idio kwa kupimwe biroro yokorora wapimuna pressure abantu abange abubale ababwatani bekanise yege Katoliki anemono abagaka nigo besoki konyora oburingoli obubwa busa obwaliganetwe na gotuge kwa amono mutenerwe kelisi ya Kisii Parish Father Apolinarisi Masese na doko ligererwa maiso goetera no murongorio kanisa yeto ebwate nse yobora igwa Africa General Father Nancy Masese wakorre gisemina goja abagaka bange karatu bari kujya kubura niya maswali bari batabanga batagita banyora y'abanyagitari yawo bakike baturigere rigotera samarwire to banyora obu mugwabo no gotarora kiara none karatu gosoma ebibilia okonyora abagaka bange bagocyane go strain na kiyanga ekero gatembe yatema kumanya glaucoma ninki umunyagitari Dan Kiage naerera asubwagare igoro yoborwaire obu bwa maiso glaucoma ikera obugite sana particularly asabantu bale miaka 40 wikigoro na liye pressure yikwaso goja kubero kwa glaucoma ngwa sumbwa abantu abiti zyanziro salia maiso isikwali kare asale liso imbe ngeko swase mekie retina mekie yabe meo yanze goita manyinga so ekari mekie yanze kobe meo na botoko ligeli metwarara toko nyara yanze rego gwarwalia ngenge ndokunga nesa osishindani ngedoko beta mekie atinga na liego tigako goita chingaki echo obotenererwe kanisa yo nigo bwaene kirikobeka emiroberi buneyo kera engaki agara kurenda obochenu bwababwatani babo bunabarendete boigo chinkoro cyababwatani abo kwikatore asigete twarigia okonya experts asoko bariye semibere yabo una batitari ba maiso bagire chigurupe chikiera daisi ko banyora nako bakonye karabaramu ubwako bariya ayo maso ayo magutanyari wikira dakiro baramu ko ikirore mechambe yabo asobwangu kubwe karbarale ale igo wetera semero biri musasito manne akarana kubabo cyase okonye miyo yabo sobusaba akwaje sawa nene biya nandi barigirwe imibere yabo abantu bonsi nigo baburi kugwesokya na kuringoli gwa genkyo egere kumanya na guchaka uburwari bwa maisabo ataratwara umuchando buna agoteba Dr. Dani Kiage tumadenge ngwa ngoja sorore onye kumatenga oyo mino oyo mubwate blood relationship na bwate pressure ya maiso glaucoma akikisha igwachire gwa pressure kirtu kulira bandonga bamanye
umutara ndio bange lakini ngagoje ngikeye autoigorete no tokera lituko gali enyitari ya Kisii Aya Hospital. Pateli igetaseni gya getembe kurwaiga asekelisi gya Kisii Barish imeyumochi obusongo Elietariane Isaiah Maobe.